Silence. Je crains l'arche vibrant au nerf des violons, qui les déchire en les frôlant ou les effleure, et le filet des sons sous la harpe qui pleure, prenant les notes d'or en tremblant papillon. Je crains le corps aussi, répondant l'automne, dans les vastes forêts que sa plainte remplit. Sous les pas des chevaux, la feuille tourbillonne, et dans le soir tombant résonne la lalie. Et sans voir le clocher, je redoute la cloche, car l'espoir a sonné plus haut que son métal, mêlé d'un argent clair parmi le fer rival, battement mesuré qui s'éloigne et s'approche. Défendez-moi de l'air, par l'oiseau fait des cris, de l'eau battant l'écluse en colère sonore, musique d'éléments où j'ai si bien compris ce qui souffre au couchant et se plaint dans l'aurore. Tout rythme est un départ vers d'inconnus lointains, toute corde un tremplin vibrant la pensée, des vagues, des sons, les contours incertains s'élargissent, pareil, sur la mer angoissée. Mieux vaut ne rien entendre à qui n'offre jamais sa vie à la chimère ailée et triomphante, qui supprime l'espace et cherche les sommets. On peut forcer l'azur de ce ciel qui nous hante.